Ӳкерессине ӑсталӑх шайне ҫӗкленӗ Моисей Спиридонов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллӑ портретҫӑн, живописецӑн, ӗлӗкхи тӗрӗсене пухаканӑн чӑваш орнаменчӗн тӗпчевҫин куравӗ уҫӑлчӗ. Кураври ӗҫсене илес пулсассӑн вӗсем тӗрлӗ енлӗ. Анчах кашни произведенирех Моисей Спиридонов тӑван тӑрӑха, чӑваш халӑхне чунтан юратни сисӗнет. Кунта ӑстан 150 ытла ӗҫне тӑратнӑ. Шӑпӑрҫӑ, шкул ачи, тӑван ҫӗршыв, атте портречӗ, Степанов колхозник тата ытти чылай картина. Кашни картинӑна пӑхсассӑнах мӗнлерех Моисей Спиридонович халӑх чунне, халӑх чӑвашлӑх туйӑмне тата илемлӗхе еплерех туйма пултарнине эпир паян курма пултаратпӑр. Музее килекенсем художник калӑпланӑ портретсемпе, тематикӑллӑ ӳкерчӗксемпе, пейзажсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Кивӗ Шупашкар, ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхри сӑнӗсене курса киленме май пур. Ҫураҫнӑ хӗр картинӑна автор хӑй ҫав тери юратнӑ. Качча каякан хӗрӗн пӗркенчӗкӗн, кӗпин, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрӗн, пиҫиххин кашни вак-тӗвекне палӑртнӑ вӑл. 80 ҫулхи картинсем кунта пирӗн. Ну, мӗн калама пулать ҫак картинсем ҫинчен? Ҫавӑн чул нумай вӑхӑт иртнӗ пулсан та вӗсем ӗнер ҫырнӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Ку картинӑсенче питӗ ӑш туйӑм, Чӑваш Енне, тӑван халӑха юратни туйӑнать. Питӗ лайӑх ҫын, питӗ ӑста художник. Ӑна пурте юратаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ ӑна курсассӑн. Унӑн картинӑсене курсассӑн хӗпӗртетчӗҫ ҫынсем. Моисей Спиридонов ача чухнех пурнӑҫ ҫулне суйласа илнӗ. Хусанти ӳнер шкулӗнче вӗреннӗ вӑл, каярах Питӗрти ӳнер академине пӗтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑй пултарулӑхӗпе, чӑвашлӑха шалтан курни тата ӑна кӑтартса пама пӗлнипе тантӑшӗсенчен уйрӑлса тӑнӑ. Моисей Спиридонов пирки чӑваш живопиҫӗн никӗсне хываканӗ тата аталантараканӗ теҫҫӗ. Паян та ҫамрӑксем унӑн ӗҫӗсем тӑрӑх хӑйсен ӑсталӑх шайне туптаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Леончик, Александр Петров.